Longtrai Valley Dhalai Tripura Hoku Twisa Thwng Nokhlao Zonal Level Tipra Cricket thwngmung chengwi rijakha Dora Zonal ni bisingtwi. O cricket thwngmungo chengwi rikha 7 nong Damsora Kochusora ni MDC Dhirendra Debbarma, Manu Sub Zonal ni Chairman Ratish Debbarma, YTF ni Central Secretary Jinet Debbarma, khobwi kubuni adongrok. Jotono chini narwai okrarok, thwngnai siklarok bai chibai naharlai tongo. Tinini batailaimung naithothok khe pairinani bagwi. Tinini batailaimung o kwthar jati mwswkmani belai belai kheno naithothok panda. Samano jotono phan kiya bwkha, Samano zone ni bana, Manu sub zone ni bana, Ganganagar sub zone ni bana, tei Kuphurpali ni bana wngkha Dhalai zone ni. Chini tinini narwai okra borom gwnang MDC mwchang Dhirendra Debbarma tei bono chubai tongo chini tinini alada narwai rok borom gwnang Ratish Tripura, jotono phan kiya bwkha. Belai hambai. Tini chwng thanai 20 tarikh ni simi All Tripura o chini TTAADC haphangni bwkhaktwi chini bubagrani dagimung bai ebong chini Sport and Youth Affairs ni chini Honorable EM Suhel Debbarma ni chaithokmung bai chwng Tripura rajyoni pura all district zonal bhittik chini cricket tournament chwng thanai 20 tarikh simi chenglaio. Mohai khlaino chwng tini chini Dhalai zone ni wngwi tini chini Samonu, Monu, Gondasora, Maharani sub zone no twi chwng tini poila Hoku Twisao chwng tini poila start khlaio. Tini poila thwngnai wngkha Monu sub zone tei Samonu sub zone ni thwngmung chwng tini o thwngmungno chwng tini chengsa rikha. Aro phai manjak ani logi jotoni okra chini senior citizen chwngno tabuk porichalona khlai tongnai bortomano chini elakani wngwi Monu sub zone ni bo chairman borom gwnang mwchang Ratish Tripura tongo. Tai bini logi chini sub zone ni member Jinet Debbarma tai uklogo bo bachajak chini warriors rok, chini Atak Khoren, tai Jagadish Debbarma, borok bo tongbai. Chwng jotono oro miliwi pura 48 Koromsorani tei kwbangma jagani rokbo borok phaijak oro. Chwng asa khlaio o thwngmungni bisingtwi chwng chini sikla siklirok tabukni mo jorao kwbangma phekjak manwirok bai koboljagwi tongo. Chwng aroni yakni bahai khe chwng chini sikla siklirokno chwng phiyoknai. Mohai thwngmungrokni bisingtwi phano chwng awareness khlaiwi jeno phekjak manwi bai hakchal khlaiwi chini bobisot thinangno chwng naithok khlai tisanani bagwi ang jotono thani kobongmung yapharo ebo chwng pal thansa baksa wngwi chwng phaidi, chwng aro chini bobisotno chwng rokha khlainani bagwi chwng jotono samung khlainai hinwi jotono hambai. Ei je.